Келесі обалдарыңызды Есік білім инновация лицейінің құрамасы логодағы қарлығаш. Есік қайдасыздар, Есік? Негізі команданың уақыты кетіп атыр негізі. Мирас Нұржан және Абылай Елдос пенен Найбол ат көрер мен сен қарсал Логодағы қарлығаш Жалт-жалт еткен жанарды Жетілейтсе жиналды Аймақтық бұл лига Есік алтын адам Бүгін қойынға арнайы алқызың әзілдерін СДК-ның сұлулығын СДЛ-дің бейін әкелдік Талдықорғанның? Енді Шілей Талдықорғаннан алып келген шығармыз де. Я, жігіттер бүгін маңызды ойын. Ал кімде не бар? Менде Дастан марафон жүгіріп жүрген Дастан атыралы ән бар. Ал? Алматының аязына қарамай ақ, бір кетіп бара жатыр жалаң аяқ. Ей, біз бұндай әзілдерімізбен әділ қазылар алған ренжітіп аламыз болмайды болды. Е, оларды анау мынау баға қоя бермесін, онда біз де ренжіп қаламыз. Нұржан. Я, жігіттер, біз бүгін ерекше ойнауымыз керек. Біз бүгін аш қасқырдың көзіндей жалтылдап, түк көрмегендей жабайыланып, көздерімізде қабайда көкте болу керек. Ой, в общем, ал қыздың стилін ұрлаймыз десе. Нұржан. Айтпақ жігіттер, ел лицейінен келген командалар қыздар естісін деп аттарын көп айтады екен. Көші, көші. Соң біліп беріңдер, Амирас, Елдос, Нұржан, Абылай. Нұрбақыт. Ой, ағай, біреудің нанын жемесеңізші. Нұржан. Ей, біз бұндай түрімізбен тіпті президент көбіне де өтпейміз. Сендер бұндай сапасыз өтпейтін әзілдермен алысқа бармайсыңдар, жігіттер. Е, оны бізге емес Талдықорғанға айтпайсың ба? Нұржан. Е, жігіттер, менде әзіл бар. Абылай, хабарлаш. Сонымен көреміз, оқушымен сөйлестірген бір түрлі тәрбиеші. Аби, мен сізге бір нәрсе айтуым керек. Менің қызым бар. Ей, келместі, менде де бар. Ей, тұрындар шорындарыңа болды. Ендеше логода қарлығаш, біздің құйрығымыз шынымен даяр. Жетті! Мираж шыға тұршы, біз қазір жарамыз. Тамашалаймыз, лицей жатақанасы 11-лер бөлмесі. Ай, балет ау! Ой, дама, ая кең алты көзі жігіттер ұтты, о! Е, жігіттер, не айқай, не үшін жатамыз? Ақыранек ағай, не істер үшін мектеп жаппайсыз балар? Тостер, ақша сияқты, біреуге берсен қайтып келу келмеу екі талай. Лицейдегі промоутер. Ай, ау, іске сәді. Ой, рахмет. Аскезет! Эй, ахрен не гасит, не обжас! Эй, бар, бекен, капушка! Эби мен абла, күн мен түн сияқты, екеу де бір-бірмен мүлде кездеспейді. Тамашалаймыз, лицей тәрбиешісі хан болса. Ой, аби, датым бар. Эй, қайдағы аби? Кешіріңіз ханем, датым бар. Датыңа соқ бет. А? Ей, датың болса айт деген ғой, не болды? Ей, бәсе, көрсарайда екі өзіріңіз дауласып жатыр. Қабат деген ай, өзірлердің басын қосы, етюдттан кейін тәрбие сағаты болады. Рахмет, достар. Ойын соңында. КТЛ. Ешбір затқа тең келмейді. Себеп оған тең келетін затты әлі ешкім ойлап тапқан жоқ. Және таппайды да. Сіздермен бірге болған логодағы қарлығаш, рахмет. Көп-көп рахмет. Сәлемдесуіміз.